Kari Pilo. Okay, orang banyak juga. Kari Pilo orang banyak juga. Thank you.
Sim, salmo, certo. Próximos dois, vai lá, excelente, certo. Sim, salmo, certo. Próximos dois, vai lá, excelente, certo. Gregorovic, Cristiano Ronaldo, Uwe Seidel.
Dove sono i figli?
Ei, praegu oli liiga kõrge. Marko oli Liisa Meri, Tarmo Kerri Rosenberg, Teie Jäga, Aavo oli Berit, Loro Rosenberg, Teie Jäga. Õige tubli, õige mõte on. Palju, pidi sinna jääda. Mis osa keoheneri viiruna?
Eestkäe nurkast tagant tuleb alati lõige siia ette, õige. Ole selleks valmis ja siis kui sa selle kätte saad, siis lööb ikka piiri. Ja, ja. Ja.
rähmamise järel keeles maha, pass, uue sooja. Viies väljak.